Et je t'entends, mais c'est non, parce que tu n'es pas la solution. J'aurais mille raisons de vivre comme il me plaît, d'ignorer tes murmures, faire comme si de rien n'était. Oh. Oh. Tu n'es personne, tu n'es qu'un son, une mélodie. Si je t'écoutais, mais c'est non, j'en oublierais ma vie. Ils sont là tous ceux que j'aime, ceux qui comptent pour de vrai. Tu peux hurler dans la nuit, mais jamais je ne répondrai. J'ai tenté l'aventure et je me suis perdue. Je ne veux plus partir ni m'élancer vers l'inconnu dans un autre monde. Dans un autre monde. Dans un autre monde. C'est la première fois qu'on voit un roi avec si peu de poils. Je vais faire dans la cour des grands une entrée triomphale, en poussant très royalement un rugissement bestial. Majesté, tu ne te bouges pas du coude. Je voudrais déjà être roi. Regardez bien à l'ouest, Pitié, on se coupe. regardez bien à l'est. Non, non, Pouvoir sans contexte et sans frontières. pas encore. Je voudrais déjà être roi. Je voudrais déjà être roi. Je voudrais déjà être roi. D'accord. Je comprends ce qui se passe. Être face à la perfection, c'est si rare. Tu te sens tout drôle, tout bizarre, c'est adorable. Les humains ne changent pas, ils aiment les stars. Ouvre les yeux, c'est parti. Tu peux te pincer, oui, c'est bien moi, bah oui. Un vrai demi-dieu, ses cheveux, ce corps. Oui, c'est moi le plus beau, c'est moi le plus fort. Comment vous le dire, c'est pour vous les hommes que j'ai créé l'univers. C'est naturel, c'est pour vous, vous les hommes. Je suis un demi-dieu très ordinaire. Hey, qui de ses pouces a soulevé les cieux quand vous dansiez le hula, ce dieu? Quand il a fait froid, qui est allé vous chercher du feu? C'est l'un de nous deux. Oh, et le soleil, oh l'assaut. Pour les hommes, les jours sont plus longs et plus beaux. Et j'ai attiré la brise. Pour les hommes, vous rendre heureux, c'est ma devise. Comment vous le dire, c'était naturel de poser des îles sur l'océan. Mais ce n'est rien de sensationnel. Ah, je l'ai fait pour les hommes, tout simplement. Pour les hommes, oui, je peux vous l'avouer, je suis vraiment un drôle d'énergumène. Je suis à l'origine de tous les phénomènes. Les vagues, les fleurs, le vent, ça pour ma oui, c'est qu'un jeu d'enfant. J'ai tué l'anguille, je l'ai enterré, et maintenant voilà un cocotier. Et la leçon, la morale de l'histoire, respecte ma oui, c'est pas la mer à boire. Sur ma peau, moi j'ai une très belle fresque pour mes super exploits titanesques. Et où que j'aille, moi je donne la cadence pendant que le petit mini moi il danse. Ah, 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 hey! Je le voulais, je l'ai fait pour les hommes, leur offrir un monde merveilleux. Comment vous le dire, c'était pour les hommes, mais il doit s'en aller au milieu. Après ce que j'ai fait pour les hommes, ils peuvent bien m'offrir un bateau. Cette fois
ciao. Oh oui. Non, non. Nanana. Je suis un génie. Blanc magicien. Mon tour favori, c'est le goût du lapin. Je sais même faire. Tu vois ce que je vois? Et quand je dis abracadabra, on s'éclate et tu disparais par magie. Au moins de ta mâchoire, t'as l'œil hagard, j'ai le pouvoir d'exaucer tes prières. C'est garanti, diplômé, certifié, tu es un génie comme chargé d'affaires. Je te soutiendrai, je t'appuierai. Quel est ton vœu, dis-moi, quel est ton souhait? T'as déjà fait ta liste, ok, banco. Frotte les mains, moi je me frotte le dos. Eh oh, oh, mettra là-dedans, Seigneur, fais un ou deux, je te prie. Tu veux du rap, toi, gros là-bas? Mais oui, je suis ton génie, je suis ton ami. Oh oui, je suis ton ami, je suis ton ami. Mais oui, je suis ton meilleur ami. Je suis ton meilleur ami. C'est la fête, service garanti impec. Mettez votre petite bavette, chérie, et nous, on veille au reste. Plat du jour, heure d'heure, ici on sert à toute heure. Cuisine au beurre, c'est la meilleure. Et croyez-moi, je suis connaisseur. Tout le monde chante, tout le monde danse. Oui, mademoiselle, ça, c'est la France. Un bon dîner, ça vaut mieux qu'un coup de trompette. Prenez donc le menu, et quand vous l'aurez lu, on fera la fête, ce sera chouette, maninette. Mironton, pomme sautée, Paris-Brest, une crêpe flambée. On vous prépare avec art une fête à beaucoup de sifflet. Vous êtes seul et pas fier, mais mademoiselle, laissez-vous faire. Y a pas de cafard, y a pas de déprime. Quand les assiettes sont des copines, j'ai la cote pour jongler avec mes potes chandeliers. Tout ça dans la tradition des grandes maisons. Allez, levons nos verres et sautons la barrière pour les fillettes. Triste ou net, moi je connais qu'une seule recette. C'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. La vie est un supplice pour un domestique sans office qui ne peut faire le bonheur d'âmes qui vivent. Ah, le bon vieux temps des jours de labeur que la vie a classé aux archives. 10 ans de vraies galères ratatinées par la poussière sans jamais pouvoir montrer notre savoir-faire. À déambuler autour du château. Patapouf, pomme d'api, hop la boum, thank you my lady. Un dîner aux chandelles, mais tout est prêt pour la demoiselle. Pomme glacée, champagne au frais, nappe pesé dans ma corbeille. Au dessert, je ferai du thé, c'est ma grande spécialité. Pendant que les tasses jouent du torchon, je ferai mes pimpons, mes petits bouillons. Je sifflerai comme une folle, j'ai une tâche, ça somme des hommes. L'important ce serait de donner plein d'impression. En route et sauf qui peut, ça sera un sucre ou deux, ma mignonnette. C'est la fête, c'est